da ni wedi cyrraedd wsos 5. Da iawn chi, da chi'n neud yn ffantastig. Da ni'n mynd i weithio y corff i gyd heddiw. Ac da chi wedi hen arfer efo yr ymarferion, achos da ni wedi neud nhw yn wsos 3 a wsos 4, digon amser i ymarfer, ond maen nhw'n mynd i deimlo wahanol heddiw, achos fe gennych chi'ch pwysau trymach. Mae'n gyffroes, da ni'n dod o'r pwysau trwm i mewn i'r ymarfer, felly gweithiwch mor galad ych chi'n gallu, cadwch y techneg yn gry, a nhw'n i fynd amdani. Da ni'n cychwyn wrth gnesu fyny, a da ni'n mynd i wneud y camu'r ochr a dilyn efo'r droed arall. Da ni'n mynd ar lefel i fyny wan, ac yn lle camu, da ni'n mynd i wneud hop ochr i ochr. Os da chi yn gweithio ar impact isal, fe gennych chi ryw anafiadau, aroswch fel ydw i wan a wneud y camu a tap, ond os da chi'n hapus, naid ochr i ochr. Iawn, da ni'n mynd i wneud hyn am 20 eiliad arall, naid ochr i ochr. Os da chi wedi cael go ar hyn a bod yn brifo'ch penglinia neu unrhyw un o'r cymala, cerwch yn ôl i'r low impact cam a tap. 5, 4, 3, 2, 1. Iawn, da ni'n mynd i wneud 5 squats. Ac os fedrwch chi, anhofiwch am y gadar rwan, cerwch syth mewn i squat llawn. Croeswch chi ddefnyddio'r gadar os da chi'n hapus o rhywbeth tu ôl i chi. Ond os da chi'n hapus, da ni'n mynd i mynd lawr i squat a push fyny trwy'r traed, trwy'r sodla. Gyda ni 4 ar ôl. Brest ar agor. Traed yn pwysio mewn i'r llawr, 2 i fynd. Wneud yn siŵr bod y penglinia yna ddim yn disgyn i mewn. 1 arall. 2 iawn. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i nesa. Unai gennych chi'r ymarfer bore da, good mornings, sef hein. Neu, os da chi'n hapus, mynd ymlaen i'r lefel nesa wan, da ni'n mynd i gerdded allan efo'r dwylo. So da ni'n mynd holl ffordd lawr, dal i gadw cefn syth, cerdded y dwylo allan i plank, cerdded y dwylo nôl i fyny, fyny sefyll, rwlio'r sgwydda nôl. Da ni'n mynd i wneud 2 arall. So da ni'n gwneud 3 gyda fe gilydd, cerwch ar amser eich hunan, triwch wneud yn siŵr bod yr cluniau ddim yn disgyn i mewn i'r mat ar y gwylod. So beth sy'n digwydd weithiau ydy, ar wylod y symudiad, mae'r cluniau yn suddo lawr, da ni ddim eisiau hynna, da ni eisiau cadw'r canol yn gry. 2 iawn. Ac dwi'n gobeithio bod chi'n teimlo'n gynas, da ni'n mynd i wneud chydig bach o waith symudedd wan, da ni'n mynd i fynd lawr at y mat. Ar yn 4, da ni'n mynd i suddo i lawr i'r sodla. Os da chi wedi gwneud yoga o blaen, child pose maen nhw'n galw hwn, da ni'n mynd i aros yna am eiliad. A wedyn da ni'n mynd i ddod i fyny a dod â'n troed mor agos i'n llaw a da ni'n gallu i'r safle lunge yma. Os di hynna rhy bell, pidwch â poeni, dowch mor agos a da chi'n gallu. Da ni'n mynd yn ôl i lawr i'r child pose. A wedyn yr ochr arall. So mae'r agos i'ch llaw. A da chi'n gallu, os da chi fama, pidwch â poeni mynd yn hollol iawn. Y mwyaf da chi'n neud o, yr hawdda fydd yn dod i ddod yn agosach at yr dwylo. Lawr â ni. Ac eto, da ni'n neud 3 bob ochr. Dal am ryw eiliad. Mae hwn yn symudiad mor dda i ystwytho'r cymala rownd yr hips, rownd y cluniau. So, os da chi'n teimlo bod hwn yn anodd, so mae'n syniad ych chi'n neud o bob diwrnod. Mwyaf da ni'n neud o, y gorau da ni'n mynd yna fo. 1 arall. Gret. Oce, a da ni'n dod i fyny i sefyll. Cymryd yr amser, da ni'n mynd i rwlio'r sgwydda nôl. Cylchoedd mawr efo'r sgwydda. Dal i gadw'r cefn yn syth, a wedyn da ni'n mynd i ddod ar dwylo at ei gilydd, agor y brest allan, anadlu mewn, anadlu allan. Wedyn 2 arall, anadlu mewn, cadw'r pengliniau'n feddal, anadlu allan. 1 arall, anadlu mewn, allan. Gret, oce, mae'r corff a'r meddwl gobeithio yn barod i mynd i'r prif ran, sef gweithio ar cryfder nesa.
Iawn, pan ydych chi barod, da ni eisiau defnyddio'r gadar eto, a da ni'n mynd i wneud squats, ond twtch yn anoddach, da ni'n mynd i wneud squats ar un goes. Da ni'n mynd i ddechrau yn ista lawr. Ac yr bwriad ydy, jyst sbiwch arno fi i ddechrau, y bwriad ydy eisiau dod i fyny sefyll ar un goes. Felly na reid enghraifft, a wedyn yn ôl i lawr yn araf bach, mae'r araf a da ni'n gallu, a dyna ni'r squats ar un goes. Peidiwch â poeni os da chi methu wneud hwn tro cynta. Di'r rhan fwyaf o bobl ddim yn seicolegol, mae'n anodd meddwl am sefyll i fyny ar un goes, ond y mwyaf da chi'n ymarfer o mwyaf newch chi wella eich cryfder a'ch cydbwysedd, y gorau neith o ddod. Da ni'n mynd i wneud 4 bob ochr. Os di hwn yn hollol amhosib i chi, a da chi yn stryglo ar un yma, gnewch y squats llawn yn lle ni. Ond da ni'n mynd i wneud 4 bob ochr pryd da chi'n barod. Ffwr â ni. I fyny ar un goes, trio cadw fo mor stedi a da ni'n gallu. Yr opsiwn arall hefyd ydy os da chi'n teimlo bod chi bron yn gallu neud o, ond ddim cweit yna, ydy defnyddio rhywbeth fatha cadar arall, jyst i bwsio chi na'n i fyny, neu jyst i gael hyder bod yna rhywbeth yna. Jyst os da chi'n teimlo bod chi'n mynd off balance. Gyda ni 2 arall. Dwi wedi dechrau ar yng nghoes gwan y goes chwith. Hon ydy'r ochr gorau i ddechrau ar bob tro. So dechrau ar eich coes gwan. Pidwch â poeni os da chi ddim rown cynta, newn ni wneud tro nesa. Newid coes. Dod i fyny slo bach. A wedyn y ffordd lawr di'r anoddau rheoli. Trio peidio ploncio chi na'n lawr. Trio rheoli fo gymaint sydd ydych chi'n gallu. Sy'n anodd. 2 arall. Gwthio fyny trwy'r goes. So mae'r un un fath o syniad y squats a ni'n pwsio'r soldl i mewn i'r llawr. Nôl i lawr y slo bach. Da iawn. Da ni wedi gwneud y rownd cynta. Gyda ni 1 rownd arall i fynd ar hwnna. So jyst gorffwys. A os di hwnna'n teimlo fatha bod o'n rhywbeth da chi'n stryglo fo, jyst triwch ymarfer o tu allan i'r fideo yma hefyd. Gnewch o bob cyfle da chi'n gael. Mwyaf da ni'n mynd i wneud hwnna, neith o ddod yn diwedd. Reit, da ni'n mynd eto, da ni'n mynd lawr i'r gadar. A da ni'n mynd i wneud 4 bob coes eto. Felly y goes arall yn syth, ffwr â ni. Fyny ac i lawr. Dwi'n trio meddwl yn gymaint a 2-3 eiliad ar y ffordd fyny a 2-3 eiliad ar y ffordd lawr. Mae lot anoddach nid o'n araf. A dyna beth da ni eisiau meddwl am, mae o'n well wneud yr ymarfer yn controlled yn araf na wneud llwyth yn nhw efo techneg gwael. 1 arall. Lawr yn araf bach a di newid coes. Ffwr â ni. Fyny yn araf bach, rheoli'r symudiad ar y ffordd lawr. A cofiwch gnewch y squats normal fel nathon ni pryd oedden ni'n cnesu fyny, os yw hwn yr un anodd, neu defnyddio rhywbeth i helpu chi ddod i fyny. Gewch chi drio fo eto wsos nesa. 1 ar ôl. Fyny ni, araf bach i lawr. Da iawn. Ffantastig, pidwch â poeni os ydych chi ddim yn gallu dod i fyny, just ymarfer, cario ymlaen i ymarfer y symudiad yna. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i nesa, gewch chi orffwys tra dwi'n egluro be ydi o. Da ni angen yn pwysa a da ni'n mynd i fod lawr ar y mat. Felly, da ni wedi gwneud yr ymarfer yma yn yr wsos gynta. Ond da ni'n mynd i drio neu chdi bach mwy o reps wan, so mwy o symudiadau. Da ni'n mynd i orfod ar y llawr efo'n pwysa, a da ni'n mynd i wthio pwysa i ffwrdd o'r corff. So'r chest press fel nathon ni yn wsos 1 a wsos 2, ond tro yma da ni'n mynd i wneud 10 i 12, ffwrdd o ni. Dal i reoli'r symudiad. Da ni'n angen mynd efo dim cyflymach, da ni just yn ei mwy. So gyda ni 10 i fynd, os da chi'n gwneud 12. Anadlu allan, fel da chi'n gwthio i ffwrdd. Anadlu mewn, fel da chi'n dod i lawr. Gyda ni 8 ar ôl. Mae'n hyn glinau i plygu. Dal i fynd. Anadlu allan. Gwasgu cyhyra y frest ar y top os da chi'n gallu.
dda. A cofiwch gadw siap y cefn yn neis a naturiol, dim gap rhy fawr yn y gwylod. 4 ar ôl, cadw'r sgwydda yna lawr, da ni bron yna. A cofiwch, os da chi wedi gorffan ac wedi cyrraedd eich eitha chi, eich limits chi ar 10, da ni wedi gwneud 10 gwan. Os da chi'n hapus i gael ymlaen, da ni wedi gwneud 2 arall. 1 i fynd. Bob dim i mewn yr un dwytha yma, dylai bod yn teimlo'n anodd. A wedyn pwysa i'r troi'r yn ochr i godi fyny, defnyddio'r braich i bwsio'r hynny fyny. A da ni'n mynd ymlaen i ymarfer nesaf, sef tynnu'r pwysau fyny at y gwynab, high row pulls, dyn nhw hyn. Da ni'n rhaid y pwysau rhwng y traed. Debyg iawn i'r deadlift, ond da ni'n dod efo holl ffordd i fyny o dan yr gen. So, fel hyn, plygu'r penglinia, plygu wrth y clinia, tynnu fyny o dan yr gen. Cefn y sydd, so dwi'n neud yn siŵr bod fi ddim yn cylchu'r cefn. Ffwr â ni. Da ni'n mynd i wneud 10 o hein. Os da chi wedi cyrraedd 8 a dyna di'ch limit chi mynd yn hollol iawn, ond anelwch am 10. Dylai bod y 2 ymarfer ola yna, y 2 symudiad ola yn anodd. Dyna beth da ni'n anelu am. So dal i feddwl am siap y cefn, gyda ni 6 i fynd. Mae'r pwysau'n glanio rhwng rhaid i dim o blaen y traed. 4. Dal i fel am siap cefn, canol yn gry. 2 ar ôl. Da ni bron yna. Da iawn. Gorffwys am ychydig bach a da ni'n mynd yn ôl lawr at y llawr. Da ni'n mynd i wneud y rownd yna 2 waith eto. R'un nifer o sefydliadau, r'un nifer o reps. Pryd ydych chi'n barod, gafel yn y pwysa, dod efo'n agos at y frest, lawr â ni. A da ni'n mynd am 12. Ffwr â ni. Yn adlu allan fel ydych chi'n gwthio fyny. Nid yn siŵr bod y sgwydda i lawr ddim yn dod i fyny at yr clystia. Da iawn. Os da chi'n anelu am 12, gyda ni 8 i fynd. Dyna bod o'n dechrau teimlo'n anodd. Dal i fel am anadlu. Da chi'n neud y briliant. Gyda ni 5 ar ôl. 5. 4. 3. 2. 1. Da iawn. Pwysau'r ochr. Dod i fyny sefyll, cymwch eich amser. A da ni'n mynd am yr high row pulls. Felly pwysau rhwng y traed. Da ni'n mynd i wneud 10. Ffwr â ni. Reit o dan yr en. Plygu'r penglinia mynd i lawr. Canol yn gry. Siap cefn neis, just yr pant naturiol na'n gwylod y cefn. 5 i fynd. 5. Arwain efo'r penilin os fedrwch chi. So fel dwi'n tynnu fyny'r penilin sy'n dod gynta. 2. 1. Da iawn chi. Dwi'n siŵr bod hynna yn anodd dal i weithio tan y diwedd, dal i fel am techneg tan y diwedd, a gyda ni 1 rownd arall ar ôl. Un o'r fath, lawr ar y llawr, i'r chest press. Dewch ar y pwysau'n agos at corff. Ffwr â ni. Da ni'n anelu am 12, hwn fydd y rownd anodda. Byddwch chi dechrau blino, gynnwch chi'n siŵr bod y techneg ddim yn mynd lawr allt. Da ni dal yn meddwl am gadw'r sgwyddau lawr. 8 i fynd. Da ni dal yn meddwl am yr anadlu. Anadlu allan fel da chi'n gwthio fyny. Canol yn gry, nid siŵr bod gennym ni just y pant naturiol yn gwylod y cefn, dim rhy fawr. 5.
4, 3, 2, 1. Right. Oce, fyny sefyll. Gobeithio bod chi dal efo fi. Os da chi angen chdi bach o rest, cerwch amdani, oce? Nedig os da chi'n teimlo bod chdi cyrraedd eich limit, jyst cymwch brec bach ac ymuno mewn pryd da chi'n barod. Da ni'n mynd i drio mynd am 10. Cerwch chi mor bell ydych chi'n gallu. Cadw'r pwysau yna'n agos at y corff. A un o'r pethau pwysicaf o hwn ydy bod eich canol chi'n gry ac yn cadw'r siap cefn neis na. Gyda ni 6 ar ôl. Arwain efo'r penelin. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Os nad chi gallu gwneud hwnna i gyd, ffantastig. Mae'n danos bod yr cynnydd yn dechrau digwydd yn barod. Mae'n danos bod chi'n cryfhau. Da ni'n mynd ymlaen wan i wneud finisher bach, so 2 ymarfer, da ni'n mynd i weithio cyhyra'r craidd a cyhyra'r coesa. Iawn, da ni ddim angen pwysau ar gyfer hwn, felly pwysau i'r ochr, i'r rwla saff, a da ni'n mynd lawr i plank. Gennych chi opsiwn o wneud o ar eich dwylo neu ar eich penelin. Na i ddangos yr un ar y dwylo. Felly dwi'n hollol syth o'n ysgwydd i yngluniau i'n rhaid. Iawn, triwch beidio sydd o lawr fel hyn, na codi'r penol fel yna. Dyna ddim yn mynd i wneud yn byd, a mae sydd o lawr yn mynd i brifo'r cefn. Felly, rhwng y ddau a dal o yn gry. Da ni'n mynd i wneud hwn am 30 eiliad, a gennych chi'r opsiwn o wneud o'r eich penilin fel hyn, os di'n brifo'ch garddwn chi. Iawn, ffwr a ni. 30 eiliad i drio dal o. Yn adlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg, dal y canol na'n gry. Os da chi angen mynd lawr ar unrhyw amser, mae'n hollol iawn. Triwch wneud nodyn o'ch amser, triwch giro fo tro nesa. Da ni hanner ffordd. Dal y cyrra'r canol na'n gry, mae'r i fi'n ysgwyd. Da ni bron yna. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Oce, da ni'n dod yn ôl i fyny sefyll, a da ni'n mynd i wneud ymarfer ar enw cyffwrdd y llawr, cyffwrdd y to. Felly, cyffwrdd y llawr mewn squat a stretch fyny at y to. Gennych chi opsiwn o neidio rhwng bob un, yn wedig os da chi'n yn wsos 4, mynd efo fyny lefel eto, ond os gennych chi unrhyw anafiadau penyglunia, cadwch o'n low impact heb y naid. Ffwr a ni, da ni'n mynd i wneud 20 eiliad, cyffwrdd y llawr, cyffwrdd y to, yr opsiwn o neidio os da chi isio. Gyda ni 10 eiliad i fynd, gnewch chi'n gymaint da chi'n gallu. Mae'r ymarfer yma wedi cael chi allan o wynt. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn, da ni'n mynd syth nôl i mewn i plank. Hanner yr amser tro yma, 15 eiliad, plank uchal neu plank isal. Dwylo reit o dan y sgwydda, canol yn gry, ffwr a ni. Yn adlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. 10 eiliad i fynd. Dal o mor gry a ydych chi'n gallu. Os chi'n teimlo'r hips yn dechrau suddo, cymwch brec bach, cymwch rest, a stop y fanna. Nôl i fyny a ni. Cyffwrdd y llawr, cyffwrdd y to, ffwr a ni. Da ni'n gwneud hyn am 20 eiliad. Plygu'r pengliniau yna, pwysio trwy'r traed, trwy'r sodla. Gymaint ydych chi'n gallu fewn yr amser. A cofiwch bod gennych chi'r opsiwn na neidio hefyd os ydych chi'n mynd â fo i lefel nesa. 5 eiliad ar ôl. 3, 2, 1. Da iawn, dwi'n gweithio bod chi allan o wynt fel fi. Da ni'n mynd i gerdded o gwmpas wan cyn ymestyn, jyst i gael curiad y galon i lawr yn araf bach. Os da ni wedi codi curiad y galon, da ni ddim eisiau mynd syth i ista lawr. Mae'n bwysig bod ni'n dod a bob dim i lawr, yr anadl, curiad y galon i lawr yn araf bach, a wedyn i mewn i ymestyn. So diad y ddŵr, cerdded y gwmpas. A unwaith da ni wedi gwneud hyn am ryw 30 eiliad, da ni'n mynd i'r darn ola, sef ymestyn y corff i gyd.
Mae'r cyhyra'n gynnas, felly da ni'n mynd i weithio ar hyblygrwydd. Da ni'n mynd lawr i step. Da ni'n ddod o'r coesau allan rhy fath wsos 1, wsos 2. Ond os fedrwch chi, mynd chydig bach yn bellach tro yma. Felly cerdded y dwylo ymlaen. Os da chi'n teimlo'n stretch neis yn cefn y coesau. A da ni'n mynd i ddal o yna. Dwi ddim yn cylchu'n nghefn, mae'n rest i dal ar agor, mae'r cefn dal yn syth. Dwi'n plygu o'r hips. Nadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Da iawn. Da ni'n mynd lawr i orfedd. Ystynwch y band. Da ni'n mynd i reid y band dros un droed. Ymestyn y droed. So, wsos 3, dwi'n gobeithio fod chi'n gallu dod ar goes chydig bach yn agosach at y corff. Ond eto, just mor bell as yn gyfforddus, peidiwch at tynnu hwn gormod i'r pwynt lle mae'n brifo neu'n crynu. A wedyn just ymlacio, da ni'n mynd i wneud 20 eiliad arall. Yn adlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Cadw'r swyddau lawr. 5, 4, 3, 2, 1, newid coes. Band dros y droed arall. O'r syth ydych chi'n gallu tynnu'r goes mor bell as y gyfforddus, nes chi'n teimlo cefn y goes yn ymestyn. A dyle bod o'n deimlad reit neis. Da chi'n teimlo'r stretch, ond dim mewn poen. Nadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Da ni'n dal o 20 eiliad eto. Deg eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. A da ni'n dod i fyny sefyll. Cymwch amser. Slo bach. Dwylo talu'r cefn. Fel hyn. Gwthio'r frest allan. Pen y glinio meddal. Nadlu mewn trwy'r trwyn. Allan trwy'r ceg. Dyna ddiwedd yr ymarfer am heddiw yma. Dwi'n gobeithio bod chi wedi chwysu dipyn bach, ond bod chi dal wedi meddwl am dechneg. Da iawn, da ni wedi dod i ddiwedd yr ymarfer yna. Da ni wedi gweithio y corff i gyd. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweld yn heriol, bod chi wedi chwysu dipyn, a na fel chi tro nesaf.